Já, Jón, áðurum við fyrir út í leikinn, kannski byrja bara á spyrja út í Hlyn Mortens, hvað að frétta markvarðinu? Já, hann tognaði bara, allavega, eða eitthvað, það gerist eitthvað hann í lærinu, þannig það lítur ekki vel út. Já, verður hann frá þá í einhvern langa tíma eða? Það bara, við vitum ekki, svo svona núna, allavega, það lítur allavega ekki vel út. Útlítur ekki bjart? Nei. En að þriði sigurinn í röð í deildinni, þetta kannski byrjaði smá hikst í byrjunni en núna virðist vera að finna flugið. Já, já, þetta var svona, þetta var kannski ekkit endilega okkar bestu leikur, sérstaklega varnarlega. En einhvað sér, mikilvægt að vinna og klára hennar leik, það var mjög gott. Spilum við ágætis varnarleik hérna síðustu fimm minútur? Já, minna, við breyttum vörninni, við höfum kannski að þetta vera búin að þið fyrir, ég veit ekki, en hérna, breyttum aðeins vörninni og það virkaði. En þið kannski tókuðu það kannski svolítið reynstu sigur þið virtist stjarnan í jafnaði metin og tók fórustuna mjög tímabundið en þið virtist samt alltaf verið í bílstjóra sætinu samt. Já, mér svona, við vorum náttúrulega leiddum hérna svona framan af en svo mistum við reyndar seinnaleg hans sem fljótt fórskotið og hérna, allt og létt einhvern veginn. En, og, hérna, síðan var þetta bara játnum þá gætið í lokinn að við náum að snýta okkur frá. En hvað er að taka frá þessum leik? Já, allavega við getum hérna prófa fleiri í vörninni, það ljóst, það virkar. Margt svo sem ágætt að öðru leiti, en það vantar ennþá upp á bæði hraða og svona samhæfingu í sókninni finnst mér, en samt við erum að skora 28 mörg í dag, það er ágætt. En núna þegar Hlynur er frá, er ykkur að fara að koma í staðinn? Já, við þurfum bara hérna að vinna í því, við eigum einn markmann sem erum í láni sem getur kallað tilbaka. Já. Það er svona, það stefnir í að við förum í það. Hvað er hann á láni? Hann er á Gróttu. Hann er á Gróttu, já. Og stefnir alltaf það eða? Það stefnir í að við þurfum að kalla hann, já, við höfum held í sjö daga alltaf, hérna, fáum hann held í sjö daga. Ok. En til að mikið við segjum og takk fyrir þetta. Takk.